Salvete cari spectadores. Quid acturi estis hodie? Ipse non dum penescio quid agam hodie vesperis, et consilium est mihi pelliculam quandam spectare fortasse, et hac de causa ad supermercatum segmina patatarum frictarum cramumque acidum emptum eo. Sed videbimus. Ecce supermercatus. Non longe abest. Ecce segmina patatarum. Quae sunt segmina? Fortasse verbum melius intellegitur ex forma singulari segmen, cuius forma genitiva est segmentis. Segmen est pars patatarum secta. Et ecce cramum acidum. Nunc restat tantum pecuniam solvere. Et nunc tandem omnibus iam emptis domum redeo. Qual est in proximum?